Amigos, ¿cómo están? Buenos días. Iniciemos esta semana junto a su programa Doctor Adi Ayala. Les recordamos que el 214-8401 está habilitado, también el 656-39678 vía WhatsApp para que pueda comunicarse con nosotros y realizar sus consultas. En esta primera parte vamos a estar hablando acerca de soplo en el corazón y lo vamos a hacer junto al cardiólogo pediatra William de la Barra, quien se encuentra en este momento con nosotros por primera vez. Esperamos no sea la última. ¿Cómo está, doctor? Bienvenido. Muy bien, gracias. Buenos días a la teleaudiencia y un saludo y un afectuoso para ti. Muchísimas gracias, doctora. Arrancamos entonces con esta edición de Doctora Adi Ayala. Revisemos lo que es un soplo en el corazón. Soplo cardíaco. Un soplo es un ruido silbante, chirriante o áspero que se escucha durante un latido cardíaco. El ruido es ocasionado por un flujo sanguíneo turbulento desigual a través de las válvulas cardíacas o cerca del corazón. El corazón tiene 4 cámaras, 2 cámaras superiores, aurículas, y 2 cámaras inferiores, ventrículos. El corazón tiene válvulas que se cierran con cada latido cardíaco, lo cual hace que la sangre fluya en una sola dirección. Las válvulas están localizadas entre las cámaras. Los soplos pueden suceder por muchas razones, por ejemplo, cuando una válvula no se cierra bien y la sangre se devuelve, o cuando la sangre fluye a través de una válvula estrecha o rígida. Muchos soplos cardíacos son inofensivos. Estos tipos de soplos se denominan soplos inocentes. No causarán ningún síntoma ni problema y no necesitan tratamiento en su mayoría. Otros soplos cardíacos pueden indicar una anomalía en el corazón. Estos soplos anormales pueden ser causados por problemas en la válvula aórtica, problemas con la válvula mitral, miocardiopatía hipertrófica, estenosis de la válvula pulmonar y problemas con la válvula tricúspide. Soplo cardíaco es el tema que estamos abordando en esta primera parte de Doctor Adi Ayala. Les recordamos una vez más que el 214-8401 está habilitado, también el 656-39678. ¿Tiene alguna consulta tal vez no relacionada con el tema, pero sí con la especialidad? Hágala por favor con toda confianza y también haga suyo este que es su espacio, Doctor Adi Ayala. Vamos a ir desarrollando el tema junto a nuestro invitado. Doctor, ¿podríamos ir por favor desarrollando y conceptualizando lo que es un soplo? Sí, como en la presentación se demostraba la presencia de un ruido raro dentro del corazón. No todos son ruidos patológicos, pero sí, según el grupo etario, vamos a ver de que algunos sí son patológicos. Por decir, hay 5 ruidos que son soplos inocentes en la niñez. Ruidos que se van a producir por el desarrollo prácticamente del corazón en un niño normal. Pero un soplo inocente no lo puede tener un niño de 20 años, por decir un muchacho de 20 años. Él no va a tener soplo inocente. Si aparece en una persona de 20 años o 18 años inclusive, ese sí es un soplo patológico, ¿no? ¿Cuáles son esas diferencias, doctor, entre esos tipos de soplo del que nos está hablando en este momento? Sí. La diferencia principal está en la benignidad, o sea que un soplo inocente o funcional es un soplo bueno, causado generalmente, como estaba en la explicación, por un ruido turbulento o pasaje turbulento a través de las válvulas que no significan que estas estén mal. Hay un soplo que se llama funcional acá en la altura, que por vivir arriba de 3.600 sobre el nivel del mar, regresa en un cierto grado de presión pulmonar elevada y la sangre regresa del lecho vascular pulmonar hacia el corazón y produce un ruido. Pero eso no es patológico, es un ruido fisiológico por adaptación a la altura. ¿Es un problema de salud frecuente en nuestro medio? Muy frecuente, tanto así que ahora en un congreso próximo que vamos a presentar hay una diferencia abismal en lo que significa la patología cardíaca a nivel del mar, que se vendría a ser los amigos de Santa Cruz, que son los más cercanos a nosotros los que viven en el llano, y lo de La Paz, para sacar normas a partir de qué momento vamos a llamar patológico, por decirte, ¿no? Un amigo o un niño del Alto puede tener un soplo inocente y funcional de 4 años, por decirte, un niño de Santa Cruz también, pero la connotación por el lugar donde viven le dan la patología, ¿no? ¿Me entiendes, no? ¿Cuáles son los síntomas, doctor, además de ese ruido? Uno de los síntomas son ruidos en una escala así
lo hacemos como pediatra, una escala del 1 al 6, el ruido llegará a 2 a 3 sobre 6 máximo, ¿no? Un ruido que sea 6 sobre 6 no es inocente, no es funcional, es un soplo fuerte, ¿no? Pero de 1 o 2 sobre 6 uno puede decir es funcional, no altera el crecimiento del niño, no tiene, o sea, connotación clínica en el niño, pues uno dice, ese es un soplo funcional o inocente.